Трак енре Патӑрьел, Комсомольски, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Тӑвай районӗсенчи вырӑнти пуҫлӑхсен семинарӗ иртрӗ. Унта 90 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Пухӑннисем малтанах Красноармейски районӗнчи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Баскакова сюжетӗнче. Семинарта муниципалитетсен ертӳҫисем тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашрӗҫ. Трак енри чылай предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Сӑмахран, Таябинка агрофирма ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа хӑюллӑн кӗртсе инноваци ҫулӗ-йӗрӗпе аталанакан ҫирӗп хуҫалӑх. Семинара хутшӑнакансем кунти тӗш тырӑпа ҫӗрулми управӑшӗсене кӗрсе курчӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑнасем строительство материалӗсен Кетра заводӗнче кирпӗч кӑларассине мӗнле йӗркеленипе кӑсӑкланчӗҫ. Районта юлашки ҫулсенче пӗчӗк тата вӑтам предприяти йышланнӑ. Чыслӑ хуҫалӑхра атӑ-пушмак, ӗҫ тумтирӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кунта 40 ытла ҫын тӑрӑшать. Ӗҫ укҫи 30 пин тенкӗ пулни нумайӑшне тӗлӗнтерчӗ. Районӗ пысӑках мар пулсассӑн та вӗсем район шайӗнче турттарса ҫынсене ҫак ӗҫпе тивӗҫтерме пултарчӗҫ. Вӑл 2000-мӗш ҫултанпа ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ ҫак предприятисем. Ҫулран ҫул вӑй илсе пыраҫҫӗ вӗсем. И тата тӳрех каласа хӑвармалла, паян кун вӗсен продукцийӗ нумай Россия Федераци шайӗнчи регионсенче туянаҫҫӗ. Вот нумайӑшӗ тӗлӗнчӗҫ, ҫавӑн чухлӗ ассортимент питӗ продукци кӑҫал та вӗсем питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе хӑйсен кӑтартӑвӗсемпе лайӑх пулчӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума район администрацийӗн залне пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ министерствӑпа ведомствӑри специалистсем ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси, шыв башнисене ҫӗнетесси, ялсене тирпей-илем кӗртесси тата ытти ҫивӗч темӑсене сӳтсе яврӗҫ. Красноармейски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Молотков инвесторсене мӗнле илӗртмелли пирки каласа пачӗ. Сӑмахран, коммерци организацийӗсемпе тачӑ ӗҫлесе район экономики пӗлтӗр 79 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. Семинар совещанинче эпир хутшӑнса хамӑр валли питӗ нумай ҫӗнӗлӗхсем пӗлетпӗр. Нумай енлӗ ҫӗнӗ ӗҫсемпе юнашар районти килнӗ ял пуҫлӑхӗсемпе, ял тӑрӑхӗн глависемпе тӗл пулса калаҫатпӑр. Вӗсен ҫӗнӗлӗх мӗнле ӗҫлесе пынисемпе интересленетпӗр. Бюджета мӗнле вӗсем йӗркелесе пыраҫҫӗ ҫак паянхи кун йывӑр тапхӑрта ял тӑрӑхӗн бюджетне йӗркелесе ӗҫлеттерсе пымашкӑн пӗрре те ҫӑмӑл мар. Укҫи-тенкисем ҫитсе пымаҫҫӗ. Канашлу спорт ӑмӑртӑвӗпе вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Юрий Васильев.